jonok tuho. Nang behap panogun diawon naposomon. Asalan jonok do jonok tuho. Lam jonok rohaki taiti tuho. Bakol pe dagikon losok pe rohakon manopot ho. Tangihon au lam jonok rohaki taiti tuho taiti tuho. Puji-pujian hasangapon hamuliau disopahon rohanami napungon tuho dewa tajahu bamariti Yesus Kristus Allah dengan ni basam Tuhan napa pumuhami tubuh di bagas ni suhu nami lupotoruan nanaing pasah sulok-sulok bau pun nasida tuhu laula nasida berkasihan marujahan Tuhan dalam bajini lo nasida Tuhan nasiroham pakulingnya kami mari tihatam manangi hok kami harta naposok mereka Yesus Kristus Tuhan yang bertanyakan itu amin.